Ladrando en la nube. Un sitio para contar y soñar. Aboyez dans le nuage. Un site pour vous raconter et vous faire rêver. Un saludo, amigos, ¿qué tal? Bueno, hoy estoy aquí grabando en muy malas condiciones, pero yo creo que va a salir bien. Estoy en un restaurante colombiano que se llama La Fogata. Está en el Puente Segovia y vamos a ver qué es lo que tomamos. ¿Y qué manda? Ya, ahora sí estoy grabando. Aquí tenemos como paciente las cosas que yo... Mira, pues acabo de explicarle ya. Cuéntame un poco qué es lo que tenemos que comer aquí. A ver, pues las cosas que se pueden pedir hemos dicho eso. Mira, patacón, léeme la carta, a ver. el patacón relleno, que es plátano macho. Son los plátanos estos verdes grandes que se aplastan y se fríen. Y bueno, es más complicado, pero bueno. Sí. Y luego por encima, pues aquí le ponen o carne desmechada o ceviche de gambas, que son gambas maceradas. O sea, el cacho grande así, lo partes en tres, lo pones a freír y luego lo... Mira, José está explicando cosas también. Ah, vale. Eso también, el patacón, le pones o pollo desmechado, o con ceviche, o con gambas, está estupendo. Luego las papas criollas, por ejemplo. ¿El qué? La punta gorda. La punta gorda de... ¿Qué punta gorda? ¿Qué tiene punta gorda? El plátano. Es una clase de la parrilla, veneno, la parrilla. La sobremesa que viene en la carta. Punta gorda. Normalmente eso suele ser de la parte de la ternera o de... Es carne. La punta gorda viene en la carta. Es En chicha. el centro, chata, mira en el medio. Ah, picaña, la picaña. ¿Picaña qué es? Es carne. O picaña. Es que yo he Es dicho una porción punta del culete de la ternera, me imagino, ¿no? Uy, ¿vamos a Punta comer gorda, culo? picaña. No, vamos a comer, no haga falta. Pero entonces, a ver. A ver, hemos dicho los patacones, las empanaditas, que eso sí que vamos a pedirlo para hacer boca, que se comen con el ají, que lo tienes aquí delante. Oh, el ají es como ¿Hay pimiento, picante ¿no? o más picante? Mira, aquí. Ají. Esa es la salsita. La cucharita, lo pones, hay uno que es más picante. y Esto es otro- para echarle a la empanada, a la ¿no? empanadita, sí. Ah, vale. Luego, Y... ¿qué más? También hay arepas, Oh, arepas, qué ricas. que José las hace muy ricas. Vamos a pedirles una ensalada de mango esta que está... Ensalada de mango. Es verdad. Oye, ¿y la bandeja paisa qué? ¿Eso qué Es es? contundente, ¿eh? ¿Eso Pero qué ellos es? comen, Paloma. Explícame. como el año que engaño mucho. Es un plato que tiene arroz blanco, carne Se come picada, como paloma plátano también. frito, patata, yuca, Frijoles. Qué rico. frijoles, huevo frito, arepas. Arepa. Eso hay que pedir. Eso que has dicho, ¿verdad? Una bandeja paisa. Podemos pedir varias cosas y compartimos. Eso es lo que vamos a hacer. Esto es lo mejor. Mejor, sí. Eso es lo que hacemos siempre. Eso es lo mejor. Mira, Oye, yo José, ¿y tú opino. que eres colombiano, tú crees que aquí la comida realmente es colombiana? Sí. Sí. ¿Los productos? Sí, cocinan parecido ahí. Por eso es que vengo tan seguido. Ah, por cierto, que ayer qué rica la hamburguesa que ¿A trajiste que de sí? aquí, ¿eh? Carne a la brasa. Me encantó. Yo Ayer le llevé una os hamburguesa. dejo que elijáis. Yo también, yo he dejado a... Pero preguntando lo que queráis, ¿eh? Yo no Sí, Luego sí. está el tamal bayuno que también... El tamal yo quiero probar. Impresionante. ¿Bayuno qué es? Buenísimo. Del Valle de Upar. Del Valle. Quiero hacer masa de maíz. De Valle de Upar. Yo quiero probar un tamal. Es enorme. Claro, podemos pedirlo para compartir y... ¿Pero y qué? Yo creo que... ¿Qué mira, te ponen? ¿Un tamal? y luego una bandeja paisa y un tamal y ya está. Y Sí. para compartir de entrantes las empanaditas Y una ensalada. y una ensalada o el patacón. El patacón también me apetece a mí probar. Con las dos cosas. Que es que el nombre de patacón me gusta. ¿A ti, Mari Carmen? El patacón es... Y la yuca frita con ají, El eso es una patacón es cosa que te enano. mueres. El patacón es muy pequeño. Las patatas, pues unas patatas criollas. Papas amarillas. ¿Eso qué es? ¿Papas amarillas? Es una clase de patata, pero es miniatura. Oh, de esas Tiene un chiquititas. sabor diferente. Pero que las ponen pequeñas. Pequeñas. ¿Tipo las Canarias? Lo de No, son las Un pelín más pequeña. más pequeñas todavía que las de Canarias. De las papas arrugas. Las papas arrugas No en canarias. negra, no en No tiene negra, nada que sino ver. es amarilla. Wow. Pues hay que probar eso. Amarillas. Pues nosotros lo hacemos en casa. Cuando quieran esa nota, ¿vale? No, cuando llegue nuestra persona. Bueno, pero Bueno, vamos pidiendo porque no sabemos lo que tardará. Sí, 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 sí. ¿Ya se le dieron?
Sí, hay que probar. Es para cada uno. Empanadillas. No, vamos. ¿Le has hablado con Lan? Es que no sabemos cuándo vendrán. Bueno, pues esto es un directo desde el restaurante La Fogata. Ya sabéis, veniros aquí a comer comida colombiana que tiene buena pinta, ¿vale? Y esto es Ladrando la Nube y yo soy Salvi Melguizo, ya lo sabéis. Veniros aquí a comer, que os va a gustar mucho. Esto huele que alimenta. Un saludo. Malo es que nos vamos a perder la cara de la pija saliendo entre Doña Guara a meterse en la furgoneta del LSS.